Penang an abangphu abangphi atum abang solar rooftop division laso scheme aputhak abang arjulongpo tahailo. Lapen penang an abangphu abangphi atum apply et tahailo. Neliphan ta nanglitum la screen along theklongji la subscriber nangkipu laso video aputhak ta bonai tha pusi neliphan nangkipu, lasi neli laso video ta nangvanpi iklo. Lapen nanglitum apply ple aphrang aphrang details abang kachinilapsi keme, mate klardak alam kachinilapsi keme. Lasi nanglitum laso video description along sitame nanglitum link longji. Laso link along nanglitum ber pen details langdamdet pen le nanglitum apply iknon. Lapen neli ta non abangke details alam abang neli nangthan abang dak pachinipon thekthedetpo. Sitame neli bor-iponpo, ingson sonni nangpaklangji aphansi. Lapen aphrangsi kardom kadokave la Karbi Teach 2.0 YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame. Lapen nelimen ke kadokave ta chinilo, nelimen lake Avinash Teron. Lapen non kelangbom nanglitum labangso channel along jongsi komane abangphu abangphi atum nangkahumri milang pulote nanglitum subscribe iknon. Lapen adunghet bell arjan ta do-i, dak ke nanglitum berpon ikdetnon. Lalo pulote mo non phit neli kaprek kaprek a video le upload sitame nanglitum a mobile along notification nangle daprangji mate nanglitum a video kelang long daprangji aphanlo. Lasi further depin pen klardak alam chethanponlonang. Klardak alam chethanthe ako nanglitum la intro abang asapso lang iknon, intro langdet pen le hala video along le chethanponlonang. Lasi intro lang iknon. Aphrangsi nanglitum apply phere aphrang aphrang ladak nanglitum ingson sonni details abang kachini nangji abang kenangsot. Lapen dak abang nanglitum thekponlongji, dak Ministry of New and Renewable Energy Rooftop Solar Division nanglitum dak screen along sitame thekponlong ikpo. Lapen dak ketok abang ke lake apply nangji a process abang ansi dak tok iklo. La kejutpin longpin anlo dak nanglitum step 1, step 2 do dak nanglitum thekponlongpo. Laso a details abang jongsi nanglitum nangji pulote neliphan nang contact iknon, lapen nanglitum laso details langdet pen le nanglitum apply abang apply iknon. Lapen apply ple aphrang aphrang nanglitum Play Store pen aphrangsi Sandesh apps abang nanglitum download vek nangpo la OTP kevangji aphan. Lapen nanglitum la screen along ke thekponlongpo, step 1 nanglitum dak theklong, download Sandesh app and register on the national portal by selecting the local distribution company of electricity department. As the case of the lason dak ketok do, nanglitum labang ke download ik vek nangpo. Lapen further depin pen langdamlonang, ingson sonni a process ta neli nangpaklangponji aphansi neli bor-iponpo, lapen nanglitum aphanta choningri iklo, video kecheng pen kejut an kelangji aphansi choningri iklo. Lasi further depin pen a portal mate a website along humri dam iknang. Neli ta la-an abang ke laso details abang ke neli nangthanpon thekthedetpo. Lasi nanglitum abang video description along longji, la description along link do-i, dak isi a link, details link pu tok do-i, laso link along nanglitum ber pen details abang nanglitum chinidet le apply iknon, lapen kopi pi ali a facilities longji labang nanglitum hadaksi thekpon long-etpo. Tangte a portal along humri dam iknang. Lapen especially neli dak nanglitum aphan la solarrooftop.gov.in laso official website along vang iklo. Lapen ladak ketok iklo, nanglitum la theklongji, Central Government Rooftop Solar Subsidy 40% up to 3 kV lapen 20% above 3 kV and up to 10 kV an dak longponji subsidy hisap ta. Lapen nanglitum thekponlongpo National Portal for Rooftop Solar, ladak abang nanglitum lo, la screen along thekponlongpo, lapen apply for rooftop solar, lapen nanglitum jongsi aphrang ke laso a platform mate laso a portal along jongsi nanghumri-etlo pulote, nanglitum jongsi register paphrang-etlo pulote, nanglitum dak registered consumer number abang nanglitum ber nangpo. Lapen det register mobile number abang ber pen nanglitum login nangpo. Lapen det aphi nanglitum la step abang theklong, step 1, step 2, lapen finish lason theklong. Labang non akimi atum aphan register for login, login aphan nanglitum aphrangsi dak state abang select pon ik nangpo. La state select pondet pen nanglitum dak distribution company abang nanglitum thek ponlongji. Jongsi neli dak example, jongsi Assam select lo pulote nanglitum dak automatic login po. Lapen Assam Power Distribution Company Limited laso automatic chevang ikpo, la select pon ikpo. Lapen det aphi nanglitum consumer account number abang nanglitum dak ber ik nangpo, lapen aphrang process abang neli nangpeklang pon ikpo. Lasi pader pin pen login lonang, neli ta dak kevangcheng akimi lang, lasi neli register pon ikpo. Lapen neli dak details mate amo ateng fill up ik-et lapen consumer account number ta neli dak ber ik-etlo, lapen nanglitum aphrangsi laso step aphrang damde aphrang aphrang nanglitum Sandes apps abang nanglitum download ikvek nangji, kalite OTP nangle ik-e, laso apps jongsi download te dak OTP abang nangle ikpo. Lasi pader pin pen next along ber pon nang, neli dak consumer number abang nangpeklang pon abang thekthedetpo, lasi blur bi ik-oklo lapen next ber dam ik nang. Next ber det pen aphi lason nangcheklang ikpo, please wait, lapen nanglitum dak screen along theklongji. Non abang step 2 lo, nanglitum la thak theklongji, step 1 ta complete lo, lapen step 2 lo non abangke. Lasi step 2 along abang nanglitum dak mobile number abang ber ik nangpo, dak ber ik nangpo. Lapen det click to send mobile OTP in Sandes apps. Halaso apps ahin pensi OTP abang vang ikji, lasi nanglitum dak pen le download ik ta chok, kalite laso video description along sitame link abang longji, kalite nanglitum Play Store pen sitame download ik me, mate Play Store along pen sita long ikji. Lapen det prapjin pen neli dak mobile number ber ikpo. Mobile number ber ik det pen aphi nanglitum la aber fill up le ako click to send mobile OTP in Sandes app, laso adim nanglitum ber iknon. Dak ber ik det pen please wait pu nangcheklang ikpo. Lapen OTP has been sent, please check the Sandes app in mobile. Lason nangcheklang ikpo, pop up vangpo, lasi okay ber iknon. La OTP nangle ik-etlo, neli dak copy ik-etlo OTP ta. Laso OTP abang nanglitum laso adim ber ik nangpo. Nanglitum fill up ik nangpo, mobile Sandes app OTP, laso adim abang nanglitum ber ik nangpo. Lapen neli dak OTP ber ik-etlo, lapen nanglitum aber abang theklongji, email ta nanglitum kipidun abang kenangsotlo dak ke. Lasi nanglitum kolo abang email ma nanglitum pidunji, dak pen pidun ik melo. Pader pin pen neli dak email abang fill up pon ikpo. Neli ladak email ta fill up pon ik-etlo, la email fill up det pen aphi nanglitum la submit pu theklongji, laso adim nanglitum ber iknon. Dak ber ik det pen all details can be changed after registration. Are you sure want to register this details? Lason dak nangklangji mate pop up vang ikji. Jongsi nanglitum non kipitang a details ansi choklim pulote nanglitum okay ber ik melo, kalite nanglitum jongsi chokchelang pulote nanglitum la cancel along ber ik me, lasi laso details non kipi a details abang nanglitum ingphoi vedi pimi mo aphi te nanglitum correction nolo. Lasi nanglitum jongsi choklimlo pulote nanglitum la okay abang theklongji, la okay adim nanglitum ber ik nangpo. Okay adim ber ik det pen please wait, dak nangcheklangpo mate loading ikpo. Loading det pen aphi nanglitum dak thek pon longpo, dak nanglitum la step abang thek pon longpo. You have successful submitted the registration detail. If order to active your login, kindly check your email ID. Click on activation link the email, then you can may go for login. Lasi dak abang successful mane registration abang dak submit etlo. Lapen kindly check your email ID and click activation, par nanglitum email along sitame activation a link abang nanglepo, email along nangledet pen nanglitum hadak pensi active nangpo. Lapen dak ketok ta do, nanglitum la aber theklongji, not active your account within 24 hours, otherwise your submit registration details will be removed automatically. Lapen dak apor abang ke nangji 24 hours apor an nangji pusi pu. Lasi neli pader depin pen neli non check dampo, jongsi activation SMS nanglele lang pulote neli laso video abang la-ansi ington jokjedetpo. Lasi prapjin pen neli email adim dam ikpo. Lapen neli email along check dam ik-etlo, nanglele lang, lasi dak 24 hours an nangji pusi dak kipu, nanglitum ta la screen along thek pon longpo. Lasi jongsi mantu ma la nang accept etlo pulote neli lapen aphrang process abang neli dak pen nangpaklang pon ikpo. Pini abang nanglitum kosonsi registration nangji ma laso aputhak abangsi neli nangpaklang pon ikchotlo. Lapen mo next update abang ke kosonsi ke-apply nangji ma laso aputhak ta neli nangpaklang pon ikpo. Lasi lason son a-video kelang long bom aphan nanglitum la Karbi Teach 2.0 YouTube channel abang ke kachinghon pen subscribe iknon. Lapen adung het bell arjan to dui dak nanglitum ber pon ikdetnon. Lapen ko-an ma nanglitum laso video ke share un share iknon, Karbi Anglong adang mate Karbi Anglong arat atum anta pachini nang lapen laso ale abang ke pacho-en dun nang. Lahelo pini avideo along abang la-anchotlo, lasi laso video kelang pen asap seta nanglitum thekpo mate chinipo pusi ningthelo. Lapen pini avideo abang la-anchotlo, lasi dome thakme, kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.